sab nraud na, tau pub sab nraud lub. Txawm xyoo uas nws poob vaj pov tsis teb chaws yom, khiav teb chaws na, nim no txawv ntawd deb heev na. Zaum no ces raws li tus ntug dej Nab Cuab no lawv kuj muaj ua raws zoo zoo nkauj li no rau yom. Nyob rau ob sab no, ob sab ntug dej no yog Hmoob thiab Nplog li liaj xwb na, tiam sis mas lawv kuj muab cov nom tswv kuj muab yuav ces lawv kuj muab tsim kho ua tsev rau thiab muab tus dej no kho zoo zoo nkauj li no li qhov nej pom no lawm yom. Ntawm lub liab liab lawv pib ua pem no yog lawv yuav muab ua ib lub hoob kas ua hauj lwm na. Lub no, nyob li ntawm tus ntug dej no, lawv yeej muab puab thoob plaws rau puag pem cov taw tsua yom. Lawv yuav muab ua chaw ua si rau puag pem taw tsua ces lawv yeej muab ntug dej no puab zoo nkauj li no thoob plaws rau puag pem taw tsua pem li na, peb qab tsuas thoom. Tej no los lawv yeej tseem yuav kho me ntsis ntxiv rau thiab. Tom ntej no ces lawv yuav kho kom zoo na yom. Ces hnub no kuj tsis muaj dab tsi, ces peb kuj laj laj nyob ces kuv nyab thiab nyab ob peb tug phooj ywg peb kuj yuav mus ua si. Peb yuav mus ua si rau puag pem txoj kev mus pem Phum Npiab, nce mus Phum Npiab na, es peb pom ob peb tug dej tsaws tsag zoo zoo nkauj Hmoob peb mus thaij thaij duab ces peb yuav mus pem. Es qhov kuv nyob ntawm no thiab tej no ces yog ntawm lub tab laj qub uas puag xyoo 2012 thiab 2008 2009 ntawd yom. Nim no ces lawv tsis pub neeg nyob lawm, lawv yuav muab phav thab nas, lawv yuav muab ua ib lub a nub xav vaj lis li no rau, lawv muab ua chaw ua ncig ua si rau hauv lub plawv no na. Nyob li ntawm lub a nub xav vaj lis no lawv kuj ua ntev kawg los lawm, twb tau ob xyoos ntau no kuj tseem tsis tau tiav thiab, twb yuav muaj peb xyoos lawm na. Thaum twg yog lawv ua lub no tiav li no lawm no ces lawv yuav muab tej vaj tsev no tsoo kom tag. Tej no yog tej tsev tab laj qub thaum ntawd xwb yom. Ces lawv yuav muab tej tsev no tsoo kom tas, ces thaum lawv muab tsoo tag lawm ces lawv mam li muab nrau ib txoj kev loj loj los phua plawv rau hauv lub a nub xav vaj lis no mus rau nws ob sab yom. Ces cov no ces yeej yog cov hoob tab laj uas thaum ub lawv ua tab laj es cov neeg tuaj xauj nyob muag khoom xwb. Nim no lawv muab cov neeg no ntiav tawm tag lawm ces tshuav cov av no ces tsis muaj neeg los nyob rau cov hoob no lawm. Tsis muaj neeg los nyob rau cov hoob no, ces kuj tseem tshuav tej hoob uas tseem muaj neeg nyob uas lawv tsoo tsis tau los txog. Ho Ho nyob li tej hoob no ces lawv twb muab tsoo tag yam li qhov kuv thaij rau nej pom puag ta ntawd yom. Ces ib zaug no ces peb twb npaj tau tiav tag lawm na, peb yuav mus seb yuav mus ua si nyob rau pem txoj kev nce mus Phum Npiab. Kuj muaj ob tug dej tsaws tsag zoo zoo nkauj nyob pem ib yam li kuv hais los no. Ib pliag no peb mam li mus seb, peb mam mus saib seb tus dej tsaws tsag no nws zoo nkauj npaum li cas na. Tsim no ces twb npaj tau tiav tag lawm, los zaum tos ib tug mus lawm xwb, tos seb tus mus ntawd npaj tau hnav tau khaub ncaws ces peb mus lawm xwb. Tshav ntuj kub kawg nkaus li, ntuj kuj los los nag thiab tab sis yog nag tu kiag ces tshav yeej kub lawm na. Ces npaj tau lawm peb twb yuav mus tam sim no lawm os. Kuj hnav li no xwb, tsis muaj kaus mom ntoo ces pais pem hav zoov thiab ces hnav li no taug kev taij duab ua si xwb yom. Ces peb kuj tsib leeg nkaus na, kuv thiab nyab thiab nyab ob tug mus peb tug mus ces peb tsib leeg. Tus ntawm no nws kuj tseem yog hluas nkauj thiab na, nws yog hluas nkauj thiab nws hnub nyoog muaj 20 xyoo xwb. Peb mus lawm os, mus lawm lawv twb mus ua ntej ces nyab wb lub tsheb tsis tshua zoo ces wb maj mam lawv qab. Nim no teb chaws zoo lawm tiag, tsis muaj tsov muaj rog, lawv kuj muab tej vaj tej tsev no ib xyoos no kuj kho pauv mus lawm deb kawg li. Lawv kuj ua tej lab muag khoom raws ntug kev loj no. Txoj kev loj no tom ntej no tej zaum lawv yuav muaj fais dees rau thiab vim rau qhov tias tsheb coob coob kawg nkaus lawm. Qhov ntawm no yog txoj kev yuav mus rau pem Phum Npiab yam hais yom. Nyob rau tej no ces Hmoob thiab Nplog yeej nyob sib txuam pes ntxaws li na. Ntawm no ces lawv muab hu lub zos tias Phuam Xab. Tom ntawd mas muaj Nwam thiab muaj Taib tab sis mas zaum no ntshe tsis muaj li ntawd lawm. Nyob cov rov tsev liab vog puag tim uas kawg nkaus puag tim taw tsua tim no nws kuj yog Hmoob nyob xwb tsis muaj Nplog lawm na. Ntawm no kuj yog lub pas dej uas yog lub pas dej uas xeem nkoj. Txhua txhua xyoo txog lub 11 hlis ntuj ntawd ces lawv yeej muaj xeem nkoj na. Lub tsev sab tom no kuj yog lub npab pham qub ntev kawg los li lawm. Zaum no ces lawv tsis qhib lawm na. Sab pem no ces yog Hmoob Lauj, Hmoob Yaj, Hmoob Vaj kuj nyob sib txuam pes ntxaws li na. Txoj kev no thaum i mas nws tsis tau muab pua zoo zoo li no yom, nws tseem yog kev av xwb. Tab sis nim no ces tej nom tej tswv lawv kuj phav thab nas teb chaws mus lawm deb, cov neeg los kuj txawj khwv nyiaj khwv txiaj, kuj muaj nyiaj muaj txiaj ua vaj ua tsev zoo ces nom tswv kuj ua kev zoo zoo rau cov neeg taug khiav tsheb lawm thiab. Nim no txawv deb puag thaum uas muaj tsov muaj rog los yog hais tias muaj caub fab los tua tua neeg lawm yom. Muab hais los kuj zoo lawm ntau nyob rau 2020 no. Raws tus ntug dej no ces lawv yeej muab puab zoo zoo li no thoob plaws rau puag pem taw tsua li na. Leej twg cov liaj nyob ze ces nom yeej muab yuav, nom yeej muab yuav rau uas nom muab puab tus ntug dej no kom zoo nkauj, tsoo tus dej kom ncaj ncaj yom. Ntawm no lawv kuj yuav pib ua tus choj lag mus rau sab tid na. Cov tsev uas pom dawb vog puag pem hauv ntej pem yog lub zos Tiaj Nplej Tshiab na. Zos Tiaj Nplej Tshiab uas puag thaum ub xyoo 2008 2009 ntawd uas cov nom tswv thiab 2007 ntawd 2005 2006 ntawd nom tswv tsis pub cov niam txiv pej xeem nyob rau puag pem qab tsuas thoom los yog tias puag pem lub zos Tiaj Nplej uas dhau lub pob tsuas no rau puag sab pem. Vim yog thaum ntawd mas muaj neeg phem los tua los hlawv vaj hlawv tsev ces nom tswv thiaj li muab lawv nyaib los nyob ze ze rau ntawm no yom. Thaum ntawd tej no kuj ua me nyuam tsev nqeeb thiab xov ntoo xwb. Hmoob nyob tab sis mas nim no ces Hmoob ho tsis nyob, Hmoob tej av no Hmoob ho mus nyob rau yav nram nroog lawm ces ho muab tej av no muag rau Nplog ces Nplog ho los xab tsev zoo zoo li no rau. Phu Npiab ces yog lub pos pos huab puag pem yom, nws lub taw Phu Npiab ces lub ntawd na. Lawv tej vaj tse lawv ua zoo kawg nkaus li lawm os. Nplog yog ib haiv neeg uas txawj khwv nyiaj thiab luag yog ib haiv neeg muaj tug coj, tsis zoo li peb haiv Hmoob. Peb haiv Hmoob ces tsis muaj ib tug coj zoo, tsis muaj teb muaj chaw, tsuas nyob txuam luag xwb, ces ua dab tsi los yeej tsis tshua zoo npaum li yus lub siab xav. Yus muaj nyiaj muaj txiaj los yus yeej ntshai na. Nyob rau tej no ces lawv kuj muab ua liaj yom. Tej no ces lawv muab ua liaj, tej liaj no yog Hmoob li xwb na. Raws li ob sab ntug kev no lawv kuj muab cog tauj, kuj yog Hmoob tej av qub ces lawv kuj muab cog tauj os, cog nyuag txiv hmab txiv ntoo rau. Lub caij no yog lub caij ntuj nag lub 6 hli ntuj, hnub no yog 6 hli ntuj vas thib 21 li yom. Lawv tseem tab tom cog liaj zom zaws ib yam li nej pom nram sab laug nram no na. Cov cog ces twb cog tag lawm, ho cov tsis tau cog tag ces kuj tseem cog zom zaws li no. Cov no zoo nkaus li yog nplog sub. Raws li tus ntug dej ces lawv yeej ua zoo zoo pom dawb dawb yam li tom no tuaj thoob plaws yom. Mus ntawm qhov peb mus no mas nws yuav mus ib nyuag qho deb tsawv mas mus txog rau puag pem tus dej tsawv tshaj na. Pob tsuas sab tim tej no mas tej kis zeb kis tsua no av dub dub ua tej zaub mas zoo tshaj li na. Ua tej zaub cog taub thaj ces zoo tshaj plaws nyob rau hauv lub nroog Moos Cab no. Lub kheem Xais Xoom Npoos yom, nim no lawv muab tab kheem tshiab moos tshiab lawm. Tej no ces yeej yog Hmoob tej liaj xwb yom. Tshav ntuj kub kub thiab ntuj ho los nag thiab no na, ntuj los nag tshav ntuj li tej los hais yom. Nyob rau pem lub roob pem no, ntsis no tej nom tswv lawv kuj muab nrau tau ib txoj kev mus txog rau puag saum lub ncov roob lawm thiab. Txoj kev zoo zoo no ces yog lawv ua mus nce pem lub roob Phu Npiab na. Lub qab tsuas thoo ces yog lub uas pom dawb dawb sab tim sab laug sab tim no. Pem no kuj yog lawv muab ua liaj thiab lawv cog tauj los pub nyuj. Muab cog ua tej zaub tej no. Lub qab tsuas toom yog lub uas nyob tim qhov dawb dawb lub tsev xiav xiav no sab tid. Nyob rau xyoo 2007, 2008, 2009 mas tej no fab fab kawg nkaus na. Cov neeg uas yuav tuaj mus ua si nyob rau lub qab tsuas toom no mas tseem tuaj mus nkag hav Paj Iab xwb. Cov hluas nkauj hluas nraug uas nyiam nyiam ua si ces tuaj tej no ces yeej yog tuaj nkag hav Paj Iab raws li cov liaj hauv tej no. Ces nws yog hav Paj Iab, ho liaj twb tsis tau ntau npaum no yom. Mam li raws ntug dej mus rau pem ces mam li mus txog rau pem qab tsuas thoo xwb na, tab sis nim no lawv kuj muab ua pauv mus deb kawg nkaus li lawm, ua zoo kev zoo zoo mus ti nkaus lub qab tsuas. Kev los kuj puas yas zoo zoo li no mus ti nkaus rau puag pem Phu Npiab lawm thiab. Lawv kuj tso thaj los yog hais tias tso cov tub zov poob kas xaj yom, lawv kuj muaj nyob muab faib nyob ib cum rau ntawm lub tsev dawb dawb pem no. Kuj muaj ib cum nyob rau ntawm qhov uas peb yuav mus thaij duab no thiab, ces kuj yog tau luag lawm ntau lawm na. Rau qhov zaum no teb chaws zoo lawm tsis muaj neeg phem yuav nyob tom hav zoov lawm thiab. Qab tsuas thoo yog lub sab tim no na, lub sab tim no. Zaum no choj los lawm, ntuj los los nag choj los lawm, coj nej mus saib tsis tau na, txoj kev mus yog txoj no tid. Thaum ntawd mas ua tus choj viav vias mus tib si mas nyob rau xyoo 2017, 18 ntawd ces ntuj los nag loj loj ces tus choj thiaj tau los lawm. Ntawm no yog lub khaib thab ham uas thab ham nyob yom, nyob kom niam txiv pej xeem tau luag mus ua liaj ua teb. Qhov peb yuav mus no nws kuj ua roob thiab nws kuj nce ib nyuag qhov toj deb tsawv thiab na. Wb lub tsheb tsis muaj zog thiab mas xyov yuav ua cas mus txog li. Tej no Hmoob kuj muab cog tauj. Tej roob no mas lub caij ntuj nag no mas ntsuab xiab xwb na. Nkag qhov twg los yeej ntom nti xwb, yeej yos tsis tau kev txeem mus li. Nim no lawv muaj kev zoo zoo raws tej ntug kev no los nws kuj mus ib ntus kuj muaj ib lub kheeb nyob rau ntawd yus kuj tau luag lawm. Lawv kuj kho tau tus choj no zoo zoo rau lawm thiab. Txoj kev no muab hais los mas nim no zoo kawg nkaus li lawm na. Thaum ub mas txoj kev no yog kev av xwb, mas cov Hmoob uas Hmoob tej nplej qub uas nyob rau ntawm lub roob ntawm no rau sab nraud, mas lawv tsuas lawv au nees thauj khoom xwb yom. Ho mus los rau xab maim uas muaj tsheb, cov tsheb uas lawv tias tsheb maum npua ntawd los txog cov tsheb maum npua ntawd thauj khoom xwb, txoj kev no nws phem phem kawg nkaus. Txoj kev no nws ua pua av, ua kev av muaj pob zeb thiab nplua nplua, cov av daj li no xwb ces nplua nplua kawg nkaus. Tiam sis nim no lawv kuj muab pua yam zoo zoo li no rau lawm, yus khiav tsheb kuj khiav tau, kuj ua tau zoo khiav lawm kuj tsis nplua thiab. Nws kuj muaj ham nyob li hais ces kuj tau tau luag lawm yom. Nyob li thaum ntawd mas tej no ces yus yeej tsis tau luag tuaj li na. Thaum tseem muaj muaj neeg phem ces tej no yeej tsis tau luag tuaj li. Wb lub tsheb mus tsis tau lawm, wb yuav tau maj mam mus xwb qhov no. Mus qhov no ces tseem yuav nce ob peb plas toj li plas no mas mam li mus txog rau ntawm tus dej tsaws tsag yom. Lawv twb mus ua ntej tag, lawv twb tsis tos wb li na. Pob zeb pob tsuas ntawm tej no nws yeej muaj nws tswv tag li lawm. Ib txhia nom tswv kuj tsis pub ua, tab sis raws li tej suaj es nom tswv kuj pub ua thiab. Tej no mas nws zoo heev, koj cog zaub cog pob kws ua teb nplej mas zoo tshaj plaws li. Qhov no ces twb txog qhov nto kiag lawm. Thaum ub mas qhov ntawm no nws ua ib txoj kev me me ces lub dawm no ces muaj muaj neeg phem los zov kev tua neeg yom, ces yeej tsis tau luag li na. Tab sis nim no ces kuj tsis muaj neeg phem lawm thiab. Cov roob tsuas tim no mas zoo nkauj tshaj plaws li lauj. Twb ntxeev kiag mus rau sab uas muaj roob tsuas zoo zoo nkauj lawm na. Wb mus ntawm no ces tej zaum wb yuav nres ib nyuag pliag no tso, no rau sab tom wb tuaj. Sab tom wb tuaj yog sab no na. Tus no yog kuv nyab os. Tus no yog kuv tus nyab na. Ntuj los los nag thiab, pob tsuas mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Tus dej loj loj ntawd kuj los phau plaws cov kis pob tsuas hauv no los mus lawm yom. Pob tsuas no nws zoo nkauj ib yam li sab mus rau Vias lawm yom. Cov av mas dub dub kawg nkaus nyob rau hauv cov taw tsua no. Nws kuj zoo nkauj kawg nkaus li na. Peb mam li saib mus seb yuav mus deb npaum li cas mam mus txog ntawm tus dej zoo nkauj ntawd. Tej no pob zeb pob tsuas Hmoob tej niag qub teb. Thaum ub ces tej no ces yeej muaj muaj neeg phem yeej tsis tau luag li, tab sis nim no lawv kuj phav thab nas teb chaws lawv muab cab xab fais mus. Kuj tsis ntshai thiab. Nyob ntawm tus dej no yog tus dej uas lawv muab puab zoo zoo nkauj puag nrad yom, nws ntws puag peb puag npiab los na. Zoo nkauj kawg nkaus li os. Pob tsuas mas ntse ntse tu tus yees xwb. Zoo nkauj kawg li. Tej no lawv kuj muab cog qhov qhaus tag nrho rawv zaj taw tsua no yom. Lawv cog qhov qhaus ntau tshaj plaws li. Qhov no na yog lub zos Tiaj Nplej uas puag thaum ntawd nom tswv tsis pub niam txiv pej xeem nyob, nom tswv kom niam txiv pej xeem mus nyob rau, nkag mus rau lawv nyob rau Moos Cab yom. Nim no ces lawv kuj tseem rov tuaj ua liaj ntawm no thiab, lawv kuj nyob rau nram Moos Cab ces lawv kuj rov tuaj ua liaj rau lawv lub qub zej qub zog no. Lub zos no mas nws muaj ib tus dej mas ntsuab xiab ib yam cov dej pem Moos Yees xwb thiab na, ntshiab ntshiab dej ntsuab xiab xwb. Nyob rau sab pem no no ces nws kuj muaj liaj ua, muaj teb ua. Yog hais tias muaj cov laus uas thaum ntawd nws yeej muaj hnub nyoog zog lawm es nws los nyob ces nws yeej txawj mus coom liaj coom teb ntau ntau ces nws tej me tub me nyuam yeej tau liaj tau teb ntau yom. Deb deb na, yuav mus puag pem qhov ploj ntais puag pem ub pem. Tej no ces Hmoob yeej muab cog ub cog no rau, cog taub cog dib cog pob kws, cog taum txhij txhua li. Kev deb kawg thiab. Thaum tuaj mas kuj tsis deb luaj twg, tab sis mas thaum yuav los mas zoo nkaus deb kawg li. Wb yuav mus rau puag pem cov kis tsua pem yom, cov kub tsua ntse ntse rau puag pem hauv ntej pem no. Thawj zaug xwb na, tuaj mus ntxeev hlo rau sab pem no ces thawj zaug xwb. Pem tej no lawv kuj tseem ua liaj thiab ua teb pob kws, neeg kuj nyob coob kawg thiab kuj tsis nco ntshai dab tsi. Kev kuj zoo kawg thiab na. Kev zoo, kev yeej tsis tau puas li yom, vim tias nws tsis muaj tsev loj khiav thiab Thaum ub mas tos tsheb piam, kev yog piam thiab los lawv muaj ib co ntoo ces lawv ua rau tsheb mus thauj ntoo yom. Txoj kev no mas kho siab kawg nkaus, ob sab ces yog hav zoov loj, pob tsuas cua tuaj txias zias xwb na. Cua tuaj txias zias xwb, hav zoov ntsuab xiab xiab li no. Lub caij no yog caij ntuj nag lawm ces ntsuab xiab li no xwb. Kho siab kawg nkaus li no, mus ua si deb tshaj plaws li zaum no. Thaum ub mas tsis tau luag li na, tej no ces yeej tsis tau luag tuaj ua si zoo li no li. Wb xav hais tias ntshe tsis yog lawm no wb lam mus lam mus, mus txog lawv kuj nyob pawg lug pem thiab. Zoo nkauj kawg nkaus li na. Zoo nkauj, tej nplooj tej tsuag no los zoo nkauj. Wb lub tsheb lawv tsis paub tias wb lub tsheb lwj lwj no cas ne. Xaj ces ntsuab xiab. Nws nrov tsis muaj zog. Tab sis lub tsheb mus tsis tau li lawm. Mus tsis tau li lawm na, tsheb mus tsis tau li lawm. Kev kuj pib piam zuj zus thiab yom. Qhov peb yuav mus no mas nws kuj yog nyob rau ib nyuag qho deb tsawv lawm, kuj twb yuav txog lawm thiab na qhov no na. Qhov no kuj twb mus yuav txog lawm thiab ne, tsis tej no mas kub tsuas ntau ntau. Kub tsuas li kub tsuas xwb na. Tsis muaj phooj muaj ywg ces ntshe tej no yus twb tsis tau tuaj pom li na yom. Thawj zaug xwb ntxiv mus txog mas ntxiv tus dej yuav zoo nkauj heev li. Ces peb mus txog seb tus dej yuav zoo li cas na. Tej kev tej hav zoov no mas yeej ntsuab xiab li no xwb na. Txog lawm, dej tseem tshaj ntshiab si tawv xwb los. Txog kiag lawm na, no yog pob tsuas xwb, dej zoo nkauj tshaj plaws li. Dej tseem tshaj ob tug peb tug nkaus na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Nyob rau sab tom no kuj muaj ib qho zoo nkauj thiab, nws nyob pawg lug tom no. Zoo nkauj tshaj plaws li yom. Thaum mab xa mas ntsuab xiab zoo nkauj xwb. Caij ntuj nag ces muaj muaj dej no, caij ntuj qhua ces kuj qhuav tag li lawm thiab. Lawv ces nyias kuj thaij nyias duab yom. Txog no lawm ces kuv yuav thaij sab nram qab no rau nej saib hais tias nws zoo li cas. Sab nram no ces nws zoo li no na. Zoo nkauj li no na. Peb tug nas ej, plaub tug nas ej tim no, plaub tug dej zoo nkauj tshaj plaws yom. Nyias tau nyias thaij nyias duab li na. Mus rau sab no thiab yom. Yus dej los zoo nkauj yom, cua tuaj txias zias xwb. Xyov yog lawv pus yas mus txog rau qhov twg na. Nyuam dej zoo nkauj tshaj plaws li na. Ob peb tug dej nyias kuj tau nyias thaij nyias duab. Nyob ze ze ntawd ces cua yeej tuaj txias zias li, dej ces tshua dej ces nrov tsis tshua tsis tshua xwb yom. Nyob rau qhov ntawm no yog cov tsis paub ces lawv yeej tsis paub mus nrhiav tau li na. Kuv thawj thawj zaug tuaj pom xwb, dej tseem tshaj zoo nkauj kawg nkaus li. Ntshiab si li dej mas ntshiab si li no na. Nws kuj yog zeb taub tsuab thiab kuj yog dej nag thiab yom. zoo nkauj kawg nkaus li na. Koj ntsia zoo cas zoo nkaus li yog Hmoob thiab no. Zoo tiag tiag. Tus no na, dej yeej tseem tsag zoo zoo nkauj li no yom. Hnov lub suab dej ces hnov tsis tsuag tsis tsuag li ntawd xwb na. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Zoo nkauj dej txias zias xwb. Nyias tau nyias thaij duab txawj ua luaj li na. Ntawm no los kuj tseem muaj ib tug thiab yom. Ntawm no kuj tseem muaj ib tug thiab. Tus ntawm no mas nws tseem npoo siab siab kawg nkaus li os. Zoo tiag tiag na, zoo nkauj tiag tiag na. Zoo nkauj na. Nws yog pob tsuas li no xwb os. Sab saud nws ua pob tsuas lawm yom, tab sis dej kuj xaws sab hauv ib nrab tsua los. Kuj tsis paub tias cov no dej taub tsuab los yog tias nws yog dej nag li na. Li ntawd xwb, yuav pais thaij duab lawm ib pliag mam li tsom rau nej saib tias dej taub tsuab lawm. Peb tuaj ua si zoo nkauj npaum cas no yom, peb mam li tsom rau saib dua na. Tias no tsis ua dab tsi ces yuav los sawv thaij duab me ntsis xwb. Zoo nkauj kawg li os. Kuv Hmoob tsis cuag koj, kuv zoo nkauj mog tus neeg. Npaj koj lub neej, koj tseeb thiab pab me, qhov ntawd yog kuv xav no, kuv xav thov koj tej lus txog tsev, txawm koj tsis sib tau los kuv yuav nrog txog hnub txoj sia zoo nrog thiab yuav nrog koj.